Bat, mendingan lu istirahat dulu di kamar lu ya. Elimeh, lu ladenin dulu nah abang lu. Iya, Be. Abang mau minum, Bang? Apa abang udah lapar? Abang mau makan dulu? Bang udah lapar belum, Bang? Abang! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok Fatime, kok tahu, Pok? Enggak, nanya-nanya di depan tadi. Ini nganterin si Sidik. Setiap hari nanyain Bang Mama terus. Dia kangen kali, makanya dianterin kemari. Bu Halime, Sidik pengen ketemu Bang Mamat. Bang Mamat mana sih? Ade, Dik, ade di dalam. Sebentar ya. Yaudah kita pulang, Dik. Ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat. Mak banyak jahitan di rumah. Yaudah, ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat. Ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat. Ntar dulu. Bendo agak kenal mertua. Gantok, Bang. Lu ngaget-ngagetin aja lu. Gua bacok juga nih. Ngapa? Udah dengar berita belum? Dari pagi gua di sini berita radio apa TV? Wong berita kok radio. Kabar berita. Ih, maksud lu apa sih? Gua agak ngerti lu ngomong. Bang Mamat. Ngapa Mamat? Bang Mamat edan, Bang Jantuk. Gila. Buset, sembarangan aja lu. Lu mau nyobain gua? Buset, gua dikata gila. Kok nyoba toh? Bang Mamat edan, Bang Jantuk. Gila. Coba itu. Lu ngatain gua kan maksudnya? Wah, kok bingung ke to wong iki. Lah lu kata gua gila, ngapa maksudnya? Bang Mamat yang edan, Bang Jantuk. Gila. Iya, tuh gua juga kan ujungnya. Maksudnya lu bilangin gua, Bang Jantuk, Bang Mamat gila. Ya udah titik. Edan. Tuh. Yang edan siapa nih? Bang Mamat. Lah iya, udah cukup segitu aja. Heeh. Oh, lu mau ngasih kabar tujuannya Bang Mamat gila. Heeh. Lah, di rumah sakit. Sekarang ini? Heeh. Lah, gara-gara apa ya? Nggak tahu. Sekarang di mana dia? Di rumah sakit. Wah, iki dikandani kok angel toh. Bang Mamat di rumah sakit edan. Angel. Di rumah sakit angel ya? Di rumah sakit angel. Ya di rumah sakit tok, nggak pakai angel. Gua nggak tapi cocok ngomong sama lu. Iya dah, kalau gitu ntar gua ke sono. Heeh. Alamatnya di mana alamatnya? Sama Mbak Halimah. Ya udah, ntar gua ke sono. Ya. Nanti nengokin ya. Ya nggak pakai nengok, gua datang. Kalau nengok bang begitu doang kan nengok tuh. Bacok juga lu. Iya, bahaya Be. Tuh Bang, Ayah juga bilang cepetan si Mamat bawa pulang. Emangnya Bang mau si Mamat kabur? Yang gue pengen si Mamat cepet waras. Dia kan anak gue juga, Nur. Ya makanya cepetan dong dia keluarin dari sono. Iya, masa mesti sekarang juga sih gue kesana? Ini kan udah malam. Siang malam, Maya pikirin si Mamat. Abang si anteng-anteng aja. Ini gara-gara lu juga, Jos. Saya cuma nyampein amanat doang, Be. Ya tapi jangan di depan dia. Iya, Be, iya, Be. Ini Pak, gulanya. Ini uangnya, Bu. Permisi. Makasih ya, Pak ya. Mau buru-buru toh, Pak? Udah malam nih, permisi. Monggo, monggo. Dah, si kodok datang. Cos. Kenapa tuh muka mendung begitu? Masya Allah, ditekuk aja udah kayak dompet tanggung bulan. Kenapa? Ada apa? Bu, Hah? Moncos jangan diganggu. Emangnya kenapa? Dari siang dia udah sibuk, pusing, nyariin jodoh si beken. Kambing. Benar begitu, Cos? Diam lo. Lu nggak tahu gua habis disemprot sama babe. Hah, disemprot. Ah, syukur. Ale nyamuk kalau main semprot. Bukan kayak nyamuk, Po, disemprot. Habis? Habis diomelin. Serba saleh, begini saleh, begitu saleh. Ngomong ini saleh, ngomong itu saleh. Aduh, jadi Po, jadi serba saleh, Po. Cos. Kita ini manusia, Cos. Enggak luput dari kesalahan, dari dosa, dari cobaan. Masya Allah, Cos. Itu muka jangan lu tekuk begitu aja. Ujung-ujungan itu jauh dari rejeki. Betul, Bang Moncos. Udah deh kalau gitu gue bikinin kopi dulu deh. Kalau cemberut terus, mana ada cewek yang mau deketin? Tadi Mumun nggak mau deketin Bang Moncos. Iya, abisnya Bang Moncos begitu sih. Ya, percuma aja dong, Mun. Bang Moncos tiap dapat gaji dari Bang Mamat, Bang Moncos kumpulin. Alah, ngerayu nih ye. Diam lo. Ku campur aja lo. Ya kok campur toh? Apa maksud lo? Lah maksudmu apa? Maksud lo apa? Loh, lah maksudmu apa? Lu nggak tahu kalau si Mumun pacar gue? Loh, lah aku suka kok. Polo, kalau lu mau sama si Mumun, lu mesti langkain dulu mayat gue, tahu Loh, nggak lu? boleh. Oke, jadi. Loh, boleh. Lah, Awas, kenapa? jangan pisahin. Wong aku juga suka kok. Awas lu. Ayo ngopo? Jangan pisahin. Jangan aku takut. Pegangan, Mun. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Biarin, Po, biarin, Po. Jangan pisahin, Po. Pegangan, Mun, pegangan, Mun. Ada apa ini? Biarin, Po. Lepas, lepas. Jangan Enak pisahin. aja anak gue jangan dipegangin Jangan aja. pisahin, pegangan, Mun. Lepas. Jangan pisahin, Po. Pegangan, Mun. Mun, pegangan, Mun. Ada apa sih ribut-ribut? Gue sih heran. Segala pepesan kosong diributin. Lah itu Moncos. Wong aku naksir si Mumun kok nggak boleh. Ya lu nggak tahu kok di pacar gue. Ayo biarin. Udah. Masya Allah. Emang lu pada kagak tahu apa? Si Mumun tuh banyak yang demenin. Si Mumun tuh banyak yang suka. Tapi kalau urusan jodoh, urusan Allah. Lagi ya? Gue nyasar lagi nih. Nah, sini aja. Obat sakit kepala, obat sakit perut, sakit. Isi Pak. Oh ya? Mau numpang tanya nih. Apa itu? Kalau kamar Bang Mamat di mana ya? Bang Mamat. Oh, nah itu tuh. Makasih. Sini dulu. Sini dulu dong. Saya mau nengokin. Nengokin ya. Iya. KTP ada nggak? KTP? Harus ada KTP. Kalau tidak ada KTP tidak boleh masuk. Oh, ada. Ada. Oh, ada ya. Iya. Tak dulu. Kesehatan? Ya, saya nggak ngapa-ngapa. Rupa-rupanya ini ada bakteri penyakit yang menular. Harus diperiksa. Kalau tidak diperiksa, berbahaya. Tenang. Apa-apaan sih nih? Sakit. Sakit. Kamu belum bayar telepon ya? Telepon gayung aja kagak punya gua. Nyari Bang Mamat ada apa? Ini Bang Mamat katanya dia sakit. Sakit apa? Sakit ini, gila. Kurang ajar. Ngiler. Jangan ngomong sembarangan ya. Bang Mamat tidak gila. Barang apa ini? Ya ini jeruk. Mana jeruk? Inian semangka ini. Kentongan segalang dibawa ke sini. Wah, nggak kena dah, nggak kena. Mana jeruknya? Jangan ganggu-ganggu orang. Alhamdulillah. Iya ya, ini ah, bisa ini ah. Iya. Nggak kena emang. Bapak mau kemana? Mau ke kamar Bang Mamat di mana ya? Oh, Bang Mamat. Iya. Saya tahu. Mari Pak. Saya. Makasih. Wow. Najis banget gua punya. Ayo Pak. Enggak dulu. Waduh. Cepet Pak. Udah biarin, cuma satu. Udah dong, jadi pegangin begini aja malu ntar kalau kelihatan orang katanya saya berdemenan lagi. Mau ketemu Pak Mamat kan? Iya. Pak, besok-besok kalau nemuin Bang Mamat, temuin saya ya. Saya kan sekretarisnya. Waduh, sejak kapan dia pakai sekretaris? Belagu amat. Ayo Pak, kita temuin. Nyok. Pak. Ngapa sih? Bang Mamat kan? Ya ampun, cerewet banget ah. Iya. Bang Mamat, Bang Mamat. Ada di dalam, Pak. Bang Mamat ada di dalam. Waduh, lu kagak salah bawa ini. Emang gua mau berdobol? Enggak ada. Wah, lu gila juga kali ya. Pak, ada 3 potong Bang Mamatnya. Ya ampun, Mamat 3 potong. Enggak. Lu juga gila. Ayo dong, Pak. Apaan? Pak, ayo masuk, Pak. Enggak. Ada 3 potong. 3 potong. Darling. Darling. Duh, ya ampun, banyak banget rintangannya. Ini apa lagi? Kenapa lu? Ya ampun, tong. Udah manda sama gua dah. Banyak amat orang gila sih. Ya, jangan. Iya. Lu belum mari ya? Lu belum mari. Ya. Ya ampun, jangan apa, jangan. Nih, tuh. Tinggi ke atas langit. Aduh. Siapa sih yang nimpuk? Brengsek banget tuh anak. Aduh, nasib. Mas lagi ngapain? Lagi bengong aja sendirian. Bang Mamat, udah punya istri belum? Belum. Kenapa? Siapa yang mau sama Bang Mamat? Bang, setahun lagi kan studi saya selesai. Gimana kalau Bang Mamat tunggu saya? Boleh-boleh aja. Tapi mana mau bintang film sama saya? Siapa yang bintang film? Situ kan bintang film. Bang Mamat kocak. Saya ini calon pengacara. Kemarin bilangin bintang film. Bang, kalau perlu pengacara, panggil saya saja ya. Ya. Saya jadi bingung nih, kamu gila apa enggak sih, atau pura-pura gila? Siapa yang gila? Kok saya gila? Gimana bisa jadi pengacara? Bang Mamat, jangan bilang siapa-siapa ya. Saya ini lagi menyamar. Hah? Lagi nyamar? Jadi situ nggak gila ya? Nggak gila? Sama dong sama saya. Bagus. Saya nggak gila, cuman babe saya aja ajak ke sini. Situ saya bang bawa ke sini. Nggak ada. Sekarang ini saya lagi nyamar sebagai manusia. Nyamar sebagai manusia? Manusia. Sebetulnya saya ini bidadari. Bidadari? Saya juga lagi nyamar. Nyamar jadi kadal. Bintang film, bintang kentut lo. Lu nongol di sini, dari mana lu? Kenapa lu? Hah? Kenapa? Aduh, dulu ngapa Bang? Orang ngap-ngapan ditanya aja. Kayak ikan mujair lu. Duh. Saya bingung Bang, pengen nemuin abang aja susah banget. Ada aja rintangannya. Kenapa? Kenapa gua tanya? Berapa kali nemuin orang agak sehat. Hah? Tadi abang katanya ada di WC. Hah? Katanya abang ada 3 potong. Lu kira gua pisang goreng? Ini lu dari mana kok lu bisa tahu gua di sini? Ih, dari rumah. Si Polo yang ngasih tahu. Katanya abang sakit. Sakit apa? Sakit apa? Tahu-tahuan gua sakit. Ya si Polo yang ngasih tahu. Katanya abang gila ya. Buset. Gila, lu lihat gua gila apa enggak? Gua kalau gila lu gua. Iya. Main gigit aja kalau soek. Soek. Tetanus. Nek, apa lu? Hah? Bawa apa lu nih? Ya namanya datengin orang sakit, Bang. Ya wajar dong saya bawa oleh-oleh. Apa tuh lu bawain? Jamblang sama jawawut. Lu kira gua burung perkutut, jawawut lu kasih? Ya udah ketahuan begini bentuknya. Ya ini lihat aja tuh, apel, jeruk. Ada duit lu bawain gua gini ya? Ya boleh jual ayam. Ayam orang lu timpa ntar. Ya kagak, nggak ada potongan, emang kita maling. Nah ini apa segala? Ini. Kalau Bogor lo gua awah. Ya, mentokinnya kemana kek? Ini belanjaan emak saya bawa sekalian kemari. Kenapa lu bawa ke sini? Masa gua suruh lu makan ginian mentah-mentah? Tadi mah rapi. Hah? Diantakin sama orang gila tadi. Ya ampun. Aduh, lu. Dah, kalau gitu gua terima kasih banget deh. Tapi abang bener-bener sehat nih kan, nggak gila? Udah sehat gua. Ya, syukur dah. Ayo, ayo, mau gigit lagi nih. Masa gua gigit lagi? Jangan, Bang. Syukur dah kalau abang. Gua terima kasih banget. Lu inget sama gua, ya. Ya namanya kita sama kawan, Bang. Iya. Ya, sabar. Gampang bagaimana beres? Gampang. Ya, gampang ya beres. Ya, dia mah kan udah kagak diberesin, dia udah beres. Dia dari ujung sampai ke ujung ya begitu urutannya. Leng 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 begitu. Bukan maksud gue begitu, udah beres urusan mainan gampang lo. Beres, beres. Hah? Beres. Begitu ya? Rapi udah. Ya udah kalau begitu dah. Ya. Terima kasih banyak ya. Ya, ya, ya. Udah, lu bawa pulang tuh? Nah, bawa pulang, mau beli sayur. Ya udah, terima kasih banget. Ya, ya. Lu mau belum apa-apa lu pulang? Ya, ini mau disayur ntar pada waktunya belum dateng, mas saya nyap-nyap. Ya udah kalau gitu. Ya udah, ya. Masih ya? Iya. Ntar dulu ah, gue masih kangen sama lu. Ada apa? Lu bilang gue gila. Ya, ya. Nah. Gila nih. Bro bohong-bohong. Kok mobil gituan, Cos? Mobil Mas Kardi lagi dibawa ke Jawa, Be. Nah, ini mobil siapa? Mobil Haji Kadir. Ya, iya dah, daripada enggak. Dijaga rumah ya. Ntar kalau si Halimah pulang sekolah, kasih tahu gue sama Nyak pergi ke rumah sakit ngambil si Mamat ya. Iya, Be. Ah, belagu. Kebuan mobil begini malah dihina. Untung aja gua nggak bawain gerobak kuda. Nur! Nur! Aduh, lama amat sih lo. Abang, teriak-teriak aja. Habisnya lo. Habisnya, habis melulu. Pantasnya jadi perempuan nih abang nih. Kok lo ngomong begitu? Habis cerewet. Ye, gua cuma nanya doang. Lu udah rapi apa belum dandannya? Gua dikatain cerewet. Nah, ya kan masih masukin baju-bajunya si Mamat yang keren. Jadi kan berangkatnya? Iya. Iya lagi. Ah. Dari mana aja sih lo? Kerja lu ngelayap aja. Nggak ngelayap kok, Pak. Wong habis ngantirin kembang kok. Ah, sudah, dah. Gue mau pergi ke rumah sakit, ya. Ambil si Mamat. Ingat ya, jangan pada ngelayap. Tunggu rumah. Iya, Nyak. Abang. Gitu. Bang, bukain pintunya. Iya. Yeah. Gua pergi dulu ya. Iya deh. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Terus. Terus. Out. Jos, Mbak Fatimah sekarang janda ya? Emang kenapa sih lo? Maksudku... Lo jangan macem-macem. Biar kata Pok Fatimah udah nggak ada apa-apanya sama Bang Mamat. Tapi lu kudu ingat, Bang Mamat tetap cinta sama Pok Fatimah. Loh, maksudku ya begitu. Nanti kalau Bang Mamat pulang, aku mau kasih tahu kalau rumahnya Mbak Fatimah udah pindah. Kamu belum-belum udah menuduh. Emangnya kamu? Emang kenapa gue? Kamu katanya mau beliin rumah Mumun. Duit dari mana? Gue jual lo ke Arab. Kali aja laku buat makanan onta. Gundelmu. Mat, rumah kita nih udah sampai. Mat, mendingan lu istirahat dulu di kamar lu ya. Halimeh, lu ladenin dulu nah abang lu. Iya, Be. Abang mau minum, Bang? Apa abang udah lapar? Abang mau makan dulu? Bang udah lapar belum, Bang? Abang! Ken, lu masih inget nggak sama gue? Hah? Gue selalu inget sama lu. Sini. Ken, sini. Sini. Nah, gitu. Aduh, lu dikasih makan nggak sama si Moncos? Selama gue tinggal kok lu kurus sih? Hah? Ah, kesian lo. Hah? Ken, masa orang-orang bilang gue gila? Nyak babe gue juga yang kayak begitu. Tapi lu nggak kan, Ken? Ya, Bang. Anak kita. Mak, Bang Mamat udah pulang dari rumah sakit. Katanya Bang Mamat sakit gila. Apa bener, Mak? Mana Mak tahu. Itu kan cuma omongan orang aja. Kalau memang bener sih Bang Mamat sakit gila, ya Mak juga prihatin. Tapi Mak nggak percaya omongan orang. Kasihan nih, Mak. Mak kasihan nggak? Ya kasihan dong. Kalau kasihan kok gak mau nengokin Bang Mamat. Yuk kita nengokin. Mak lagi repot, Dik. Besok-besok aja deh. Ah, Mak selalu deh. Kalau diajak rumah Bang Mamat, alasan melulu. Bukan alasan. Mak lagi repot. Coba tuh lihat. Mak banyak kerjaan. Ntar kalau Mak dimarahin orang gimana? Ah, udah. Mak gak mau peduli sama Bang Mamat. Ayo mau ke sana. Biarin aja, orang mau ngomong apa kek, ya. Yang penting gue sehat walafiat. Ken, masa gue dibilang gila? Itu kan namanya fitnah. Fitnah kan lebih kejam dari pembunuhannya, Ken. Ya nggak? Enak aja orang ngomong. Waduh, kaget-kagetin aja sih, Dik. Dari mana nih? Habis Bang Mamat di rumah sakit nggak ngajak-ngajak Sidik. Emang Bang Mamat sakit apa sih? Bang Mamat sakit gila ya? Ya, Orang sih bilang begitu. Inilah dunia. Hah, sayang Sidik masih terlalu kecil buat ngerti soal begituan. Dunia tuh bisa terbulak-terbalik. Hah? Yang benar dibilang gila, yang gila dibilang benar, yang jujur dibilang maling, yang maling dibilang jujur. Udah deh, Sidik masih kelewat kecil buat ngerti soal begituan. Yang penting Bang Mamat sehat walafiat. Ya, ayo kita ngangun si Beken. Ntar dulu Bang Mamat, ada yang mau Ayu sampein. Apaan? Salam dari Mak, katanya Emak turut prihatin sebab Bang Mamat sakit. Oh, terima kasih deh, ya. Ya. Ayo kita jalan. Yuk. Permisi. Selamat siang. Mas Pani! Mas! Bolo, bolo adikku. Wis lali to kowe karo Kang Mas e? Ya ora to, Mas. Mosok karo Kang Mas e kok lali. Das! Sini. Kenalin kakakku. Moncos Alfonso. Oh, Moncos Pani. Kamu nama aja ditambah-tambahin. Iya. Wis pirang-pirang dina kowe tak goleki. Jebule ning kene. Ah, benar benar. Iya, semalam Polo nonton golek. Nonton golek? Yang nonton golek siapa? Ora nyambung, Mas. Ora ngerti kok. Orang tadi dia ngomong golek. Wah, kamu ini. Mas, ngobrol nang buri ya. Oh ya, kenal. Aku kangen aku. Cas, tak tinggal dulu ya. Iya, iya. Tinggal dulu ya. Ya. Hebat juga Polo saudaranya. Ini loh, Mas. Oh iya. Lega sih ya. Weh, kembangnya apik-apik. Ya Mas, sing nandur aku kok. Nah, ora usah repot. Ya ora repot wong ming banyu putih kok. Kaya nang desa to, Mas. Eling desa to? Iya no, nang desa kae ngombene lak banyu putih. Tur ning ngendi? Ning sehat. Ayo duduk, Mas. Iya, ya. Aduh. Ya. Wah. Wah, hebat. Wah. Hebat loh Mas sampean. Mas Pani saiki wis sugih ya. Lah iya dong. Lah kamu sekarang punya apa? Ya ora duwe apa-apa, Mas. Wah, payah lho. Ning kene kowe melu sapa? Terus nyambut gawe apa? Aku melu Bang Mamat ngurusi kembang-kembang iki lho, Mas. Lah terus gajimu piro? Ya pokoknya cukup dinggo mangan, Mas. Wah, ya payah lho. Wis, saiki melu aku wae. Tak jamin, gak nganti setahun kowe bisa tuku motor. Wah, lah aku mesake Bang Mamat ya, Mas. Nek ora ana dheke, aku ora ana sing nulung kok, Mas. Wah, nolong apa? Dulu waktu aku di Jakarta terlunta-lunta, yang nolong Bang Mamat. Kalau nggak ada Bang Mamat, aku ya wis mati kelaparan, Mas. Ah, terima kasih ya, terima kasih loh. Tapi kita mesti ada perubahan. Ingat, masa di Jakarta 3 tahun tetep begini-begini terus. Wis, saiki melu aku wae. Tapi aku ora enak karo Bang Mamat, Mas. Bang Mamat, waktu di rumah sakit enak nggak? Nggak enak. Katanya enak. Makan dianterin, sambil tiduran disuapin. Sidik nggak pernah disuapin. Sidik udah gede, udah pinter, ngapain mesti disuapin? Yang disuapin tuh anak orok. Tapi Sidik baca di koran, ada pegawai yang disuapin. Kan dia udah gede. Itu sih lain lagi. Sidik, sini sebentar. Iya, Mak. Bang Mamat, tunggu sebentar ya. Ya. Sidik, tolongin emak beli benang jahitan ya. Benang emak habis. Beres, Mak. Tapi tuh Bang Mamat baru pulang dari rumah sakit. Bang Mamat udah baik. Kasih selamat dong, Mak. Bang Mamat, sini. Katanya mau ketemu Mak. Bang Mamat, ayo dong. Katanya mau ketemu Mak. Mak, ayo dong ke sana. Itu orangnya. Bang Mamat, ayo dong. Ayo cepetan. Ya, kok pada diem? Ayo dong ngomong. Fatimah, apa kabar? Baik, Bang. Abang apa kabar? Nah, gitu dong. Ayo ngomong terus. Abang kapan pulang dari rumah sakit, Bang? Kemarin dulu. Alhamdulillah, Bang ya. Abang cepet pulang. Iya, Mak. Kalau sakit gila, gak boleh lama-lama. Bahaya. Yuk, Sidik. Beli benang yuk. Bang, maafin Sidik ya. Nggak apa-apa, namanya juga anak-anak. Yuk, Bang. Pergi dulu. Iya. Udah, mikir apa lagi? Ya aku tak minta izin Bang Mamat sik toh, Mas. Saya juga boleh ikut kan, Mas? Oh, kalau mau silakan. Nah, ini loh. Heeh, Mas. Tak tinggalin uang 50.000 rupiah. Heeh, Mas. Buat makan dan ongkos. Nggih. Nah, ini tak tunggu di kantor, ini alamatnya. Nggih, nggih, Mas. Heeh. Aku pulang dulu ya. Matur nuwun loh, Mas. Iya, Mas. Jangan lupa, tak tunggu. Heeh, Mas. Permisi dulu, ya. Mari, Mas. Sing hati-hati loh, Mas. Iya. Cos, kowe iki piye toh? Wong aku aja belum tentu dikasih izin Bang Mamat, kowe malah ikut minggat. Biarin. Gue juga mau ngerubah nasib. Emang lo doang. Gue bosan kerja di sini, ngurusin kambing mulu, bau. Loh, piye toh iki? Duitnya aku sing nggawa no. Loh, kowe ngawur kok kowe iki. Edan kowe iki. Duitnya iki lho, moncos. Duitnya, Cos. Aduh. Oh, duitku kok mbok mbok saut kok duitku. Duitku mbok samber kok. Apa-apaan sih nih? Ada apa lo pada nih? Hah? Nganu, Bang. Dia mau kabur dari sini, Bang. Tadi saudara datang, dia bilang sama saudaranya, katanya kerja di sini nggak enak, gajinya kecil, makannya cuma sekali. Dia dikasih duit 50.000. Saya bilangin, saya ditonjok sama dia, Bang. Bener loh? Enggak begitu kok, Bang. Saya dikasih duit sama saudara saya, mau saya ambil malah dirampas kok sama dia. Yang bener bagaimana sih lo? Masa sama temen aja berantem? Kenapa ya, aku tanya? Kenapa? Begini loh, Bang. Saudara saya tadi kan datang, Bang. Saya mau diajak pindah dari sini. Saya suruh kerja di kantornya, Bang. Oh, Bang, dia kan mau kabur. Diam. Nyamber aja lo ke orang ngomong. Terus? Terus saya bilang tunggu dulu. Tunggu Bang Mamat dulu. Saya mau minta izin, dikasih izin apa enggak. Terus saya dikasih uang 50.000. Baru saya mau ambil, disaut sama Moncos. Tuh kan, gara-gara duit. Hah? Orang pada bisa berantem. Mestinya kita jangan begitu. Jangan mau dibudakin duit. Polo. Kalau Polo mau ikut abangnya, terserah Polo. Ya. Apalagi kalau lebih baik dari sekarang. Silahkan deh. Tapi saya nggak enak sama Bang Mamat, Bang. Bang Mamat sudah banyak menolong saya. Ah, nggak apa-apa. Tolong menolong kan kewajiban sesama manusia. Udah deh, jangan dipikirin. Lu Moncos, mau ikut juga? Ah, saya sih kagak, Bang. Biar sampai mati, saya pasti ikut abang. Emang si Polo nih. Jadi Bang Mamat ngizinin saya pindah kerja ke saudara saya, Bang. Iya, gue izinin. Ya, kerja tuh di mana aja sama. Hah? Yang penting jujur, tekun, disiplin. Udah deh, Nun. Manap kan udah meninggal. Nah, orang meninggal nggak balik lagi. Daripada lo kesepian, mending lo sama gue sekarang. Enak kali. Kagak segampang gitu, Bang. Hah? Wah, kalau mesti cari ganti, harus lebih dari yang dulu. Kalau dulu punya pacar kelas kambing, sekarang ya harus kelas kebo. Don, kamu tahu nggak yang cocok buat gantiin si Manap? Ya saya. Lu jadi kebonya. Ah, gombal semua. Sar, mending cabut yuk kita. Ayo dah. Tolong hitung dulu. Nun, berapa nih semua? Ah, udah deh, nih. Ambil kembalinya. Kasih ya, Bang. Ya udah. Yuk. Waduh, pada asik lu di sini. Iya, lu tahu aja. Wah, pantesan. Hah? Kamu tahu aja kalau kita ada di sini. Lo tahu dong. Di mana lo ade, gue bakalan tahu. Sebab mati gue ada radarnya. Pantesan mengkilap ke radar tuh. Ya, udah lo jangan ngomong lah. Ngomong-ngomong gue mau tanya nih. Soal perabotan gambang kromong sama ondel-ondel, sama siapa gue harus tagih, ha? Ya, kalau soal itu sih urus aja sendiri. Masa Manap yang ngutang kita yang bayar? Ya, Bul. Betul juga. Tapi kan lantaran lo, si Manap bisa pinjem barang itu. Ya, jangan ribut di sini dah. Sekarang kamu datang aja ke rumah istrinya. Siapa tahu istri si Manap bisa bayar. Iya, lu kan udah tahu rumahnya. Kalau begitu, ntar malam gue datang ke rumahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Salim. Malam.